Non, non, non. Live la, non, live la, piti. Hey, pa bon, pa bon, pa bon. Non, pa sorry, non, ok. La, la, li pa dan so pei la, li. Mo dir li zantiman, mo dir li, hey, bonzour. Me li inportan dir bonzour. Hey, bien zantiman. I was a kind guy. I was very kind to tell. It's important to say good morning. Non, pa oublie. It's important to say good morning. Hey, pa sorry, non, bous to, hey. I don't. Kas ni sa. Now I will talk Creole. Hey, I was very kind. I said it's important because you work with. Inn zis dir li bonzour pou nou. Ou pe dir, isi Moris, nou dir bonzour isi. To pe konpran la? Pa zis pou mwa, enn lot dimoun vini, enn dimoun, enn dimoun ki pas enn move lazourne. Li pa kone li. How much? Ebe, observe, tou pe travay, fini travay dimoun. How much? Dir koumsa, enn bonzour, non, rien. E ti poz enn kestion, e sa ki mo dir li mwa. Figir la, li pa pe kone si dimoun konpran li, li dan loto. E li aprann deryer, li koz Indien, e, se pa ki zafer li ve dir. Sa dimoun la, li kriye dan loto, dir li pis dan mo country. Donk, kan to pe travay, to pis dan mo country. Mauritius Island is my country. To pa kapav dir, you can't say that you piss off in my country. Go back to your country if you piss off my country, frère. You think there's nobody who understand English? Come who understand English with me. Hey, mo konpran bat mo, mo konpran. Hey, sorry pou dir mwa zoure. Hey, partaz sa live la, get sa mo kot engine. Hey, pa si sa zafer la ki deroule sa. Hey, li inportan, li inportan, li inportan, ena respe. Li inportan, ena respe. Hey, demann bann la. Normal. Li pa dir nanye de mal, li, patron. Pa dir nanye de mal, mwa. Wi.